Ini adalah penampakan salah satu spesies burung yang suka memangsa ular selain burung elang, guys. Burung ini adalah burung roadrunners yang lebih suka berlari di atas permukaan tanah yang tandus dan gersang yang hanya ditumbuhi semak-semak dan kaktus. Saat burung ini bertemu dengan ular deri yang berbisa, maka itu adalah makanan favorit roadrunners. Ia akan mematuk ular di hadapannya dan ular juga melakukan perlawanan. Melompat mundur adalah jurus utamanya, guys, untuk menghindar dari gigitan ular berbisa. Setelah ular tak berdaya terkena patukan paruhnya, roadrunners akan membantingnya berkali-kali ke tanah. Dan setelah si ular benar-benar mati, lantas ia memakannya. Begitulah sebuah rantai makanan. Ular predator akan dimangsa oleh burung predator. Alam akan menjaga keseimbangan ekosistemnya tanpa campur tangan manusia, guys.